ni prynhawn yma ar gyfer un o gyfres o webinarau gan ysgolion i ysgolion ar draws y rhanbarth gyda ysgolion yn rhannu eu profiadau nhw ar y gweddau o ddysgu cyfunol a ddysgu o bell. Mae diolch enfawr gyda ni heddi yn amlwg i Ysgol Broedern yn Gyrdydd am rannu neu bodloni i ddod ato ni i rannu profiadau nhw gyda ni heddi. Ni wir yn gwerthfawrogi'r ffaith bod chi wedi cymryd amser allan o beth yw amser hollol anghyffredin i'r arfer i ymuno gyda ni i rannu. Felly, Ceri Anwen James, diolch yn fawr iawn i ti am rhoi pethau at ei gilydd a ymuno gyda ni ac am y gwaith caled sy'n mynd mlaen yn Ysgol Broedern. Felly, wna i drosglwyddo'r awenau i Ysgol Broedern. Diolch yn fawr iawn, diolch am y croeso, diolch am y gwahoddiad hefyd i rannu gwahanol bethau gyda chi heddi. Felly, fi'n gweld lot o wynebau cyfarwydd ar y sgrin. Fi'n gweld yr adran Almaeneg Ynglantaf out in force, na lle nes i wneud fy marfer dysgu. Dysgais i bopeth gan Debbie a Ciaran sy'n fyna ar y sgrin. So mae'n hyfryd eich gweld chi prynhawn yma. Hefyd, lot fawr o enwau cyfarwydd yn yr rhestr. Felly, gobeithio byddwch chi ddim yn cael eich siomi. Felly, dwi'n mynd i ddangos nifer fawr o bethau gwahanol i chi prynhawn yma. Rwy'n ymddiheirio ymlaen llaw os ych chi'n gyfarwydd y rhai ohonyn nhw'n barod. Ond gobeithio fyddwch chi'n mynd o yma ar ddiwedd y sesiwn gydag ambell i beth newydd. Y peth cyntaf wy'n dangos i chi fan hyn, o'n i'n gweld y Ciaran yn cyffroi wrth gweld yr Almaeneg wrth gyrraedd. Enw hwn yw classroomscream.com. Chi'n gallu rhoi bob math o bethau arno fe. So, welwch chi'r countdown i drio'r gloch. Chi'n gallu rhoi sgrifen arno fe, chi'n gallu newid y lliw ar ffont, chi'n gallu rhoi cloc er mwyn cadw golwg. Achos mi'n ymwybod o'n yn gynyddol mae ysgolion yn cynnal gwersi byw a falle bod angen lot o bethau ar y sgrin yr un tro. Mae hwn yn eitha handi. Chi hefyd yn gallu rhoi enwau disgyblin eich dosbarth mewn na er mwyn dewis bobl ar hap. O'n i'n meddwl bendant bydde rhywun o'r enw Bethan yn yr webinar a fi'n credu mae hwnna'n gywir. Felly byddwch chi wedyn yn gallu defnyddio hwn, gallu rhoi llwytho enwau eich dosbarth mewn, a wedyn ni byddai hwnna wedyn ni yn galluogi chi i alw ar wahanol bobl. Chi'n gallu rhoi negeseuon wrth i ddisgyblion gyrraedd, wrth iddyn nhw setlo'r ddechrau gwers. Chi'n gallu hefyd mewnbynnu gwahanol ffilmiau ac yn y blaen. Hefyd mae hwn ar gyfer amseru. Mae jyst lot o bethau handi, really. Os chi yn trial cynnan lot o bethau gwahanol ar un tro, mae hwnna yn gallu bod yn ychibiaeth. Felly, jyst eisiau esbonio i chi mewn gwirionedd beth yw hwnna o le mae fe wedi dod. Felly, dyma fy nghyflwyniad i chi heddi. Byddai'n mewn y mas ohono fe tra bod ni'n dangos gwahanol bethau. Felly, pobl wastad yn gofyn, sut ti wedi gwneud y cyflwyniad yna? So, fi wastad yn rhoi ar y sleid flaen erbyn hyn. So, mae hwn yn gyflwyniad o Slides Mania. Mae fe'n wefan, chi'n mynd i slidesmania.com a wedyn chi'n gallu lawrlwytho gwahanol templadau a patrwm luniau er mwyn i bethau edrych yn lliwgar ac yn atyniadol. Felly, Slides Mania fyna yw'r cwestiwn cyntaf. Mae'n wastad rhywun yn gofyn, sut ti wedi gwneud ei edrych mor bert? Dwi ddim wedi gwneud dim byd, jyst llenwi gwybodaeth arno fe. Felly, teitl y webinar heddiw yw cynnal diddordeb a sicrhau cynnydd mewn gwersi ar-lein. Wrth i'r cyfnod clôn i fyny ni flan, mae cynnal diddordeb yn mynd yn fwy anodd. Yn enwedig yn yr uwchradd, yn enwedig os chi'n dysgu setiau gweulod ac yn y blaen, mae lot ohonoch chi wedi mynd yn heddi yn y sefyllfa yna. So, cynnal diddordeb, ond hefyd, chi'n mae'n hollol glir erbyn hyn. Continuity of learning yw'r ffocws bellach. So mae sut ni'n mynd i sicrhau'r cynnydd yna, nid just bod nhw'n troi lan. Mae'n angen cynnydd mewn gwersi, felly angen ni sicrhau bod disgyblion yn gwneud gwaith ac yn gwneud cynnydd. So just gorolwg ar cwpl o'r pethau yma. Es i webinar reit ar ddechrau'r cyfnod clo. Y cyfnod clo 1.0 fel ni'n gael y fe ym Mrwedern, reit ar y dechrau. Es i wefan webinar gyda Doug Limov, y dyn Teaching Like a Champion. A oedd e'n gweud yn y webinar yna, ynglyn â'r dechrau'r dysgu cyfunol, y popeth mor newydd. A wedi dweud, yr unig beth sy'n bendant yn y cyfnod yma, beth bynnag newch chi, bydd yr anghywir. Hynny yw, bydd e ddim yn iawn i bawb. A fi'n credu mae hwnna'n rili bwysig. Os nag yw rhywbeth yn gweithio gyda un dosbarth, dwi ddim yn golygu falle bydd e ddim yn gweithio gyda dosbarth arall. Byddwch yn hyderus i drial y to felly ar ddiwrnod gwahanol gyda dosbarth gwahanol, ond triwch eich gorau i ddefnyddio gwahanol bethau. A mae rai o'r pethau mae falle ddim yn mynd i weithio gyda phob dosbarth chi'n dysgu, bydd ambell beth yn help. So,
ambell i beth i gadw ni fynd cyn hanner tymor felly, syniadau gadw gwersi'n sionc, cynnal diddordeb a fel ni'n gweud gwirio a sicrhau cynnydd. Felly, hwnna oedd yr sgrin cyn dechrau'r wers, i chi gael nodi hwnna os chi eisiau, classroomscreen.com. Okay? Ni'n mynd i edrych nawr ar fyrddau gwyn bach. Fi'n gwybod mae lot o bobl yn defnyddio'r rhain yn gyson mewn gwersi. Ww, mae Lloyd Macy wedi cyrraedd yr webinar. Dyna. Fraint, ni'n joio'ch rhaglen chi ar fôr y disil. Jyst i chi gael gwybod hwnna. Joio'n fawr iawn. Diolch yn fawr. So, hyfryd i weld ti yma. Dyna fraint. Reit, fyrddau gwyn bach, Lloyd Macy. Whiteboard.fi. So, chi'n agor wefan whiteboard.fi. A mae yna wahanol opsiynau fan hyn, a mae'n rili rwydd i osod lan. A wedyn mae'n golygu wedyn, mae disgyblion yn gallu dangos bwrdd gwyn rhithiol i chi, a bod chi'n gallu wedyn monitro bod nhw ar dasg, bod nhw gyda chi bob cam o'r ffordd. So chi'n gallu rhoi gwahanol bethau fan hyn ar y byrddau gwyn. So ni gair cyflwyniad am eiliad, a dangos y wefan i chi. Felly, be dwi'n mynd i wneud nawr yw rannu'r cod gyda chi. Felly dwi'n mynd i roi popeth i chi ddefnyddio yn y chat. Okay? Felly allwch chi fynd i'r chat fan hyn ar yr ochr dde. A rydw i'n mynd i roi link i chi fan hyn, a bod ni'n hoffi i bob un ohonoch chi i fynd i'r link fel bod chi gyd yn gallu agor eich bwrdd gwyn. Bydd eisiau chi enw mewn wedyn ar y bwrdd gwyn. Okay? So, pawb i'r chat, agorwch eich bwrdd gwyn, a wedyn i rydych chi fel athro, okay, yn gallu gweld wedyn y byrddau gwyn. So, mae Lowry a Rhys a Betsan, a lot o bobl eraill, yn barod wedi agor rhain lan. Okay, so, mae'r byrddau gwyn i gyd yn cyrraedd. Iawn. A wedyn ni, i ddilyn thema swyn y sil, ni'n dechrau gyda bach o gerddoriaeth. So, chi'n gallu gosod rhain ymlaen llaw, yr un y beth, mae'n dim ond yn fyw am ddwy awr. Okay? Felly, peidiwch a meddwl bod chi'n gallu cynllunio y noson gynt a byddai fe dal yn fyw. So, mae eisiau chi wneud y cyn y wers. A be chi'n gallu wneud wedyn yw pwsio'r bwrdd gwyn allan i bawb. So, chi'n gallu mynd opsiynau gwahanol fan hyn, a dwi'n gallu pwsio fe fel cefndir. A mae'n golygu fod pawb nawr yn mynd i dderbyn erwydd. Okay? So, beth byddwn ni'n hoffi i chi wneud? Dau beth, multitasking, achos ni'n athrawon call, a just check o bod hwnna'n mynd i gyrraedd pawb nawr. Yn gyntaf, hoffwn ni i chi gylchu yr emoji sydd yn cynrychioli chi orau heddiw. Ac ar ail, bydd gwobr rhithiol yn dod i'r person cyntaf sy'n gallu teipio yn y chat beth yw'r gair Saesneg sydd ar yr erwydd dop. Dyna ni. Dyna'r her gyntaf i chi yma. O, na ni. Mae pobl yn dechrau cylchu'r emojis. A mae gwahanol hwyli ar bawb wrth gwrs. Dyna ni. Ysgol Gymraeg Gwaen y Nant yn y Bari. Cabbage. Diolch yn fawr F. Lifri. Mrs Richard yn dyn ar eich sodle chi fyna. Y gair ar yr erwydd dop yw cabbage. So mae hwnna'n enghraifft. Chi hyd yn oed yn gallu gwneud gwaith cerdd gyda nodiadau, nodau. Mae yna wahanol opsiynau fan hyn er mwyn i chi roi nhw ar y bwrdd gwyn. So just enghraifft arall, fi'n gwybod mae lot o athrawon cynradd gyda ni mewn heddiw. So chi wedyn yn gallu mynd i fwrdd gwyn gwahanol, a wedyn mae pawb yn gallu gwneud bach o fathemateg. A byddwch chi nawr yn cael grid yn eich cyrraedd chi, a byddwch chi wedyn yn gallu gwneud gwaith ar hwnna. Dwi ddim wedi cyrraedd pawb, felly wneud drio anfon e to, push eto, fel cefndir, iawn, a wedyn ni mae pobl yn gallu dechrau llenwi hwn mewn, da iawn Aled, yn gweithio mas pethau yn syth, ond fi newydd anfon bwrdd yma popeth wedi diflannu to. Okay, felly mae'r byrddau gwyn yma yn cyrraedd, falle mae'ch wech i bach yn araf ar eich lysuron, ond ar y cyfan mae ran fwy o bobl nawr yn cael hwnna a chi'n dechrau llenwi fe mas fyna. Okay. Os chi eisiau gwneud gwaith iaith a bod chi eisiau ffocws fel yna, gallwch chi anfon rhywbeth ysgrifenedig. Dyma enghraifft nes i gynna, chi mod, er mwyn i ddisgyblion fedru cylchu gwallau. So mae pen, chi'n gallu ffindio'r pen, a disgyblion wedyn ni yn gallu cwblhau'r ymarferion yma. A chi'n gallu gweld wedyn, rydw i fel athrawes ar y sgrin,
yn gallu gweld wedyn ni y gwaith sydd yn digwydd ar y sgrin a bod fi'n gallu wedyn ni cadw golwg ar bawb yn cymryd rhan. Diolch am y smiley face, Ciaran. Hyfryd. OK, so unwaith eto, o Adrian, da iawn, mae yna lot o gylchef yna, a Adam hefyd wrth i yn brysur yn cylchu. So eto, chi'n gallu defnyddio hwn, a wedyn chi'n gallu rhoi'r sgrin fawr lan, fel bod pawb yn gallu gweld eich un chi, a wedyn allwch chi ddangos wedyn i'r disgyblion, allwch chi gylchu fe ar eich sgrin eich hunan. Os oes gennych chi waith daearyddiaeth ar y gweill, dwi jyst i wneud screenshot fan hyn o Google Maps, a wedyn ni byddai hwn wedyn yn rhywbeth byddai chi'n gallu anfon allan. Mae'r mapiau yn mynd i fod yn eich cyrraedd chi nawr. Beth hoffwn i chi wneud yw, yn absenoldeb Steddfod, byddwn ni'n hoffi chi roi croes ar y map i ddangos ble mae Tregaron, os gwelwch yn dda. Ond eto, rydych chi'n gallu wneud pob math o weithgareddau map fan hyn. Mae'r mapiau fi'n credu yn fwy araf. Fi'n gweld Menna Roberts fyna. Does dim un o'r pethau mae wedi cyrraedd y Fwrdd Gwyndi, dwi'm yn credu Menna. Dwi ddim cweit yn siŵr pam. Ond anfon e allan unwaith to. Push eto, as background. Helo! Ti'n iawn, fi'n rhedeg webinar i'r consortiwm. Ti'n oce? Ie, sori, ti'n beth am iPad to? Ti eisiau gadle rhywun dros nos neu? Ie, yeah, mae fe wedi cyrraedd 59%, so gallu gael y fwri. Okay, diolch i ti. Oce, okay, felly, os unrhyw un wedi ffeindio Tregaron i'r cwestiwn, da iawn Adam, mae hwnna yn y cyffiniau rhywle. Iawn, felly eto, gwahanol bethau rydych chi'n gallu wneud gyda'r un meddalwedd yma, sef yr Bwrdd Gwyn. A, yn olaf, just papur sgwâr. Okay. Dwi ddim yn gwybod os oes gyda chi awgrymiadau. Ni wedi dangos hwn i'r staff a gofyn iddyn nhw ddod lan gyda gwahanol awgrymiadau o beth allan nhw wneud gyda papur sgwariau fel hyn, a fe ges i lot fawr awgrymiadau nôl ganddyn nhw o ran gwyddoniaeth ac o ran daearyddiaeth, a hefyd teimladau bod chi'n gallu gwneud graff o hwnna ac yn y blaen. So dwi'n gweld yw pawb ddim yn derbyn y bwrdd bob tro, mae Owain dal ar ei fap tri yna fe, ond rydych chi'n gallu, ie, yeah, battleships, meddwl Ciaran, mae'n bend yn syniad Betson fan hyn yn edrych ar cyfeiriadau cwmpawd, neu fe hwnna, graff yw hwnna, yn bendant yn eich pynciau amrywiol chi, fi'n siŵr chi'n gallu dod lan gyda lot o wahanol syniadau fyna ar y Bwrdd Gwyn. A'r gogoniant yr holl beth wrth gwrs yw bod chi'n gallu gweld bwrdd pawb, a wedyn bod chi'n gallu bod yn bresennol yn y gwaith ac yn gweud, come on, ti ddim wedi sgwennu dim byd to. OK, felly hwnna yw whiteboard.fi. Fel wedes i, mae fe'n fyw am ddwy awr, a wedyn i rydych chi yn gallu just roi'r link. OK, so chi'n cael toggle fan hyn, chi'n gallu rhoi'r link wedyn ni yn y chat, a mae disgyblion wedyn ni'n gallu mynd syth ato fe, neu gallwch chi wrth gwrs rhoi'r link yn Google Classroom neu beth bynnag rydych chi yn defnyddio. OK, nôl â ni'r cyflwyniad, felly'r ail beth hoffwn i ddangos i chi yw quiz yn Blue Cat. Nawr, dwi wedi gwneud gweminar i'r consortiwm o'r blaen ynglyn â chwisiau, felly ni eisiau dangos rhywbeth newydd. O'r blaen nes i ddangos Quizlet i chi, a i fi o hyd, hwnna yw fel y godfather o'r holl blatfform yma, Quizlet. Rydych chi'n gallu allforio geirfa Quizlet a chi'n gallu roi e mewn fan hyn yn Blue Cat. So, rwy'n mynd i ddangos i chi fan hyn, rwy wedi creu quiz arbennig. Nawr, os deithwch chi'r blaen, falle bod chi'n gyfarwydd â'r cwestiynau, ond chi jyst yn gallu allforio fe mas y Quizlet. A wedyn ni, beth sy'n wych gyda Blue Cat yw bod chi yn gallu cael gwahanol fathau o gemau. Nawr, gan i weld ydy'r we mynd i weithio fan hyn pryn hawn am roeden. Come on! Chi'n gallu cael gwahanol gemau, gwahanol opsiynau o gêm er mwyn medru chwarae gyda'r disgyblion, a dyw e ddim yn llwytho. Ydy mae yn llwytho, gwych. Felly, chi'n gallu gweld fan hyn. Nawr, mae'r Gold Quest ma yn boblogedd iawn gyda plant fan hyn. So, chi'n gallu host game. So, yr un eirfa, chi jyst yn dewis pa fformat chi eisiau. Mae hwn yn rili boblogedd. So, ydw i'n gallu gofyn, a falle roi tair munud i ni. Iawn, ni'n mynd i fynd ar ôl yr amser, tair munud. Chi'n gadael i bobl gyrraedd yn hwyr os chi'n moyn. Chi'n gallu defnyddio random names, ond ni eisiau enwau go iawn. A ni'n mynd i redeg y game nawr. So, be dwi angen i chi wneud nawr, rwy'n mynd i copi join link fan hyn, a rwy'n mynd i fynd nôl i'r chat.
cloch broadion yw hwnna, mae fe'n horrible. Iawn, felly dyma ni, mae'r link yn y chat i chi, neu chi'n gallu dilyn y cyfarwyddiadau ar y sgrin lle mae'n gweud blueket.com/play, a dyma'r rhif wedyn, 471 dim 43. Okidoki. Na ni, mae Betson mewn yn syth, da iawn Bet. Mae'n cwpl eiliad, so mae rhyw hanner cant o bobl ma fi'n credu, neu dros hanner cant, mae hwnna'n nifer wych. So diolch i chi am gefnogi hwn heddiw. Dwi'n cael notifications ar y ffôn nawr. Arbennig, so 28 ohonoch chi wedi cyrraedd yn barod, 29. So chi'n mynd i blueket.com/pay, chi'n rhoi cod mewn, so 471 dim 43. Wedyn chi'n rhoi'ch enw chi mewn. OK, so mae pobl yn gallu cyrraedd yn hwyr, felly fi'n credu nhw'n i ddechrau'r gêm nawr, so tair mynd. Mae eisiau chi ateb y cwestiwn yma, mae pob ateb yn enw lle, iawn. Mae yna ogwydd lled wleidyddol i'r cwestiynau. Ond gawn ni weld faint sy'n mynd. Mynd. Pobl yn dwy'n fy air i gyd. So dyna ni. Mae plant yn joio hwn yn enwedig os chi'n chwarae gyda nhw. A wedyn maen nhw'n joio dwy'n eich arian chi a cyfnewid arian gyda chi ac yn y blaen. Medi yn dwy'n farian, fi bynnag yw Medi. Right. Pawb yn dwy'n fair. O, ti'n feddannol. Son. Mae'r ddeg eiliad i fynd. Right. Wel, yn drydydd, mae Aled. Llongyfarchiadau ti Aled, dwi ddim yn siŵr lle wyt ti'n dysgu. Yn ail mae Heledd, efo Heledd o Fro Morganog yw hwnna dwi'n credu. A wedyn ni, yn fuddigol, mae Gareth.
Efe hwnna yw Gareth o Ysgol Gymraeg Dewi Sant sydd ar fy sgrin ar hyn o bryd. Llongyfarchiadau mawr I ti, Gareth. So, chi'n gallu allforio fel wedys I geir, mae mas y Quizlet mewn I fan hyn a mae'n rhoi pob math o blatfforms gwahanol I chi. Mae hwn jyst yn un enghraifft. Beth sy'n eitha handi, chi'n gallu mynd I view report, chi'n gallu gweld fan hyn faint o atebion sydd yn gywir ac yn y blaen, a chi'n gallu cael manylion fan hyn o ran asesu ar gyfer dysgu, sut mae'r cwestiynau wedi mynd. Achos mae'r person sy'n bennu gyda mwyaf o arian ddim o reidrwydd wedi ateb y mwyaf o gwestiynau. Mae Gareth yn amlwg wedi wneud yn dda iawn fan hyn. Ond yn amlwg, chi'n gallu dwyn arian rhywun ar y funud ola pan chi ddim falle wedi wneud yn wych. So dyna ni. Bluecat. Felly nôl â ni at hwn. So quiz yn Bluecat. So mae'r opsiynau fan hyn. Beth ni'n mynd I wneud nawr yw edrych yn gloi ar wersi llawn yn quizzes. Nawr rydw I wedi defnyddio quizzes o'r blaen. Dwi newydd golli fy ail sgrin. Gwersi llawn yn quizzes, dwi wedi dangos quizzes I chi fel quiz, ond rydych chi'n gallu rhedeg gwersi llawn. Felly dyna beth dwi eisiau dangos I chi nawr. So mae gen I fan hyn gweminar CSC. Okay, a chi'n gallu dechrau gwers fyw, iawn. Chi hefyd yn gallu gosod e yn anghyd amserol fel gwaith cartre, ond chi'n gallu dechrau gwers fyw. So just yn gloi fan hyn, gwahanol opsiynau fan hyn I chi fynd trwyddyn nhw, a rwy'n mynd I gyflwyno fy ngwers. A dyma y cod eto, so chi'n gallu uwcholeio hwn, iawn. Copio hwn a roi yn y chat. Iawn. Mae hwnna'n enfawr. A wedyn i'r cod fan hyn yw 686 dim dim 2. OK, so wedyn ni bydd pawb yn cyrraedd wedyn ni, er mwyn I chi weld sut mae hwn yn gallu gweithio. So, os chi'n ansicr, chi'n mynd I joinmyquiz.com a chi'n mewnbynnu'r cod 686-2 a wedyn ni, mae hwn wedyn ni yn eich galluogi chi ymuno a mae hwn yn opsiwn gwers yn hytrach na bod e yn opsiwn just quiz. Iawn. Mae deugen ohonoch chi ma'n barod, diolch yn fawr iawn. Helo Eli, ni'n clywed bod ti'n ymuno gyda ni heddiw, gwych. Iawn. Mae'n bell un yn ymdalu ymuno. Felly, dyma sut mae hwn yn gweithio. So, chi'n dechrau cyflwyno. Iawn. A rydych chi'n gallu... Rhedeg eich gwers fel hyn. Gyda chwestiwn I ddechrau. O, da iawn, pa bar dan heddiw. Ydy pawb wedi ateb eto. Ewch mlaen, doi ar ôl. OK, felly amser ar ben. Felly dyma enghraifft o gwestiwn amlddewis. A rydych chi'n darganfod pwy oedd y cyflyma, Diane Bethan Davies. A chi'n gallu gweld fan hyn bod rhywun yn meddwl bod hi'n ddydd mawrth, ond ar y cyfan mae pawb yn sicr bod hi'n ddydd mercher. Arbennig. Felly, fel byddwn ni'n gweithio'r plant yn ddydd mawrth, agos iawn, ond ddim cweit yn iawn. Wedyn ni, chi'n gallu bwrw mlaen wedyn, falle gyda chwestiwn arall. A bydd jyst cynnal ffocws, cynnal diddordeb y disgyblion. Thrawon I gyd yn gwybod yr ateb I hwn, gobeithio. So gwaith sydd angen codi eto cyn hanner tymor. Da iawn, mae 55 ohonoch chi wedi cyrraedd y cwiz erbyn hyn, felly mae hwnna'n wych. Reit, gawn ni weld. Ydyn ni'n gallu gweithio yma. Sa gwaith sydd angen codi to. Ah, Heledd. Mae cwpl ohonoch chi nawr ar yr un sgrin. Iawn. Dwy waith. Yw'r ateb fan hyn, dwy waith. A fan hyn, fi wedi rhoi nhw mewn fel geiriau. Fi wedi gwneud hwnna, achos sa gwaith ni wedi clywed tri waith,
pedwar waith neu beth bynnag arall ni'n cael. Felly rowch nhw mewn, os chi eisiau i blant ddefnyddio iaith yn gywir, mae eisiau chi enghreifftio fe modelu fe hyd yn oed mewn cwis. Reit, wedyn ni, mae modd i chi gael sleidiau wedyn. Chi ddim angen dysgu'r plant drwy'r amser a wneud cwis drwy'r amser, hynny yw chi'n dysgu nhw, ond chi ddim angen cynnal cwis. So wedyn chi'n gallu esbonio a chi'n gallu siarad am beth i beth bynnag yw'ch pwnc chi a fi'n gweithio chi fan hyn. Fel arfer yn ystod hanner tymor chwefro, rwy'n mynd efo mab i Colchester at, i aros at ffrindiau. Ni'n mynd i'r zoo, ond ni fyddwn ni'n mynd i weld unrhyw anifeiliaid yn y zoo yn Colchester. Eleni, os chi byth yn mynd i'r cyffiniau yna, mae'n wir werth. Dwi ddim yn berson zoo, ond mae zoo Colchester yn enfawr, a mae yna lot o le i'r anifeiliaid i groedro. Felly mae hwnna'n rhywbeth i chi'n gallu siarad amdano fe. A wedyn ni, rydych chi wedyn yn gallu cynnal gweithgaredd arall i gadw'r diddordeb. Felly, dros hanner tymor, beth chi'n bwriadu wneud? Rydych chi'n gallu dewis mwy nag un ateb fan hyn. Fi'n credu, fi nes i roi yr opsiwn ble chi'n gallu rhoi mwy nag un ateb. Felly, mas ar y blaen, heb unrhyw amheuaeth, mae cysgu. Iawn te. So, gallwch chi roi lot mwy amser yn amlwg prynhawn yma. Dyw amser ddim o'n plaid ni. Felly eto, fel Pôl Pinion, er mwyn cael bar yn disgyblion ac yn y blaen, mae modd i chi gynnal gweithgaredd fel hyn. Iawn. A wedyn rydych chi'n gallu rhoi pwyntiau bwled, a chi'n gallu wedyn i sôn am bethau, chi'n gallu ymlacio. Iawn. Gwahanol bethau mae pobl yn gallu neud dros hanner tymor. So chi'n gallu siarad y disgyblion drwy wahanol bethau, gyda pwyntiau bwled yn cyrraedd ac yn y blaen. A wedyn ni, pwynt bwled olaf. Oops, Daisy. Na. O, diar. Felly, unrhyw beth na ni. So dyna'r opsiynau ar gyfer hanner tymor i chi. Wedyn ni, mae gyda ni cwestiwn arall. Cofen dod. Yn hwn, mae rhaid i chi deipio. So mae modd i chi ofni'r disgyblion hefyd i deipio ateb. Felly, wff, mae'r canolbwyntio. Mr Jones, Ysgol Dewi Sant, chi, mae'r canolbwyntio yn wych. Nawr ta, 4 eiliad i fynd, 2 eiliad, 2 eiliad. Pwff, reit ta. Gawn ni weld. Ar y blaen, bellach mae Catherine D a Bethan Davies. Dwi ddim yn siŵr ble chi'n dysgu nawr ta. Mae'r tŷ yna yn Windsor, achos fersiwn Lego yw hwnna o'r tŷ gwyn. A wedyn mae 22 berson call siŵr o fod wedi sgrifennu Washington ar eu hateb nhw. Felly eto, chi'n meddwl jyst syniadau o ran, chi'n meddwl chi'n gallu gofyn i'r plant ysgrifennu, mae'n aml ddewis ac yn y blaen, yn amlwg mae'r cwestiynau i gyd yn nonsens. Iawn, felly chi'n gallu gorffen y wers nawr, a wedyn chi'n gallu gweld, chi'n gallu cael adroddiad fan hyn unwaith eto, lle chi'n gallu gweld y cywirdeb, faint o cwestiynau, faint o bobl ac yn y blaen. Chi'n gallu mynd fesul cwestiwn fan hyn i weld ble oedd yr anawsterau, felly o ran asesu ar gyfer dysgu, o ran asesu cynnydd ac yn y blaen, mae modd i chi fynd trwy'r pethau yma. Mae eisiau chi, allwch chi fynd trwy iddyn nhw, chi'n bod, er mwyn sicrhau beth chi'n mynd i ail ddysgu, ble chi angen adael o gwybodaeth ac yn y blaen. Gwych. Felly hwnna yw cynnal gwers yn quiz is. Iawn. So 1Z a wedyn 2Z. OK, monitro cynnydd. Rydyn ni'n defnyddio pethau Google ymroedern, a fi'n siŵr mae modd i chi wneud hyn mewn gwahanol ffyrdd. Ond jyst eisiau dangos un ffordd rydyn ni'n monitro cynnydd. Yn aml iawn, os chi'n gweithio'r plant, roi, fi eisiau chi fynd nawr am 10 munud, a fi eisiau chi sgwennu hyn llall ag arall, a mae fe'n disaster llwyr. Felly ni'n cadw'r plant ar-lein fan hyn, fel bod ni'n gallu gweld beth maen nhw'n wneud. So, jyst eisiau dangos i chi sut ni'n wneud e. So, dyma enghraifft fan hyn. So, dyma sleidiau blwyddyn 10 sy'n sgrifennu gyda fi am y dref. Iawn, fan hyn, chi'n gallu gweld rhyw wedi enghreifftio fe, wedi sgwennu fe gyda nhw ar y sleid gynta. Wedyn mewn wers wahanol, leith ni sgwennu berfau gorffennol. A wedyn ni, gyda nhw sleid yr un. Iawn. A beth sy'n digwydd? Chi'n meddwl yn y gweilod fan hyn, fi'n siŵr bod chi'n gallu gweld e. Chi wastad ar yr olwg yma, ond mae'n olwg arall, sef hwn. Ac yn hwn, chi'n gallu gweld sleids pawb yr un pryd.
A beth wedi wneud yw gosod yr enw i fod yn fawr ar y top, fel bod chi'n gallu gweld o bell, heb orfod straino'ch llyged chi, pwy sydd ar ba sleid. Felly, jyst dangos i chi'n rili gloi fan hyn. Beth wedi wneud yw creu patrymlun fel hyn, iawn, ffocws y wers, iawn, so roi teitl mewn fan hyn a gofyn i bobl sgrifennu, a wedyn ni just right click, a wedyn chi'n mynd i sleid ddyblyg, iawn, chi'n gallu creu sleidiau fan hyn, iawn, a chi'n gallu creu gymaint â chi moyn, wedyn chi'n gallu uwcholeu nhw a chi'n gallu creu 10 sleid arall. Wedyn ni, rhannu fe wedyn ni, dwi'n rhannu fe, unrhyw un sydd ar y we sydd ar ddolen yn gallu gweld, mae angen newid hwnna fel bod unrhyw un yn gallu golygu. Iawn, os chi eisiau disgyblion i sgrifennu arno fe, mae eisiau nhw fod yn gallu golygu. Iawn, a be fi'n wneud wedyn yw rhannu'r copio'r ddolen, a fyddai'n mynd â fe draw i fan hyn nawr, a gobeithio byddwch chi'n gallu dod mewn ato fi i'r ddogfen, a wedyn ni, byddwch chi'n gallu, bydd rhaid chi'n dechrau ymddangos nawr, oes, mae person cyntaf mewn, chi gyd yn rhyw anifeiliaid rhyfedd, a wedyn ni, overwrite o'r enw, dyna beth fi wedi gofyn i bobl wneud, a wedyn ni, os chi'n edrych ar fy sgrin, yn hytrach na bod fi'n gweld hwn, rwy wedyn yn gallu mynd i fan hyn, a rwy'n gallu gweld Lowry wedi hawlio sleid, mae Eleanor wedi hawlio sleid, Sue hefyd, a chi'n gallu gweld wedyn pawb ar yr un sgrin, mae fe mor rwydd yna, felly os chi eisiau nhw fynd syth mewn, a bod chi'n gallu cadw golwg arnyn nhw, okay, so mae pobl fan hyn yn creu sleid y dyblyg, yn amlwg mae modd iddyn nhw wneud hwnna i hunain. Rydw i yn dieddol o greu'r sleidiau fy hunain, a wedyn ni maen nhw jyst yn hawlio un yr un a rhoi enw arnyn nhw fyna. Okay, so mae hwnna yn ffordd dda iawn, fi'n meddwl, o fonitro cynnydd mewn tasgau estynedig, bod chi'n gallu gweld pawb wrthi yn ystod y wers, a bod chi'n cadw golwg arnyn nhw. A fi yn gweud, chi'n meddwl, fi'n mynd trwy iddyn nhw, ti ddim wedi sgwennu dim byd am 30 eiliad wedyn. A mae'n gweud, oh, Miss James, fi'n y geiriadur. Felly, chi'n meddwl, mae just yn rili rwydd, rili. So, yn y gweilod fan hyn, dyma lle mae'r opsiynau i chi newid o'r olwg yma i'r olwg yma. A wedyn ni, beth dwi'n gallu wneud nawr, a mae hwn yn eitha handi. Dylse fi wedi wneud hwn cyn bod pawb wedi dechrau sgwennu reit drosto fe. Os na'i gymryd... Right, beth dwi'n mynd i wneud nawr, hang on. Os na'i gymryd, os ydych chi'n gallu dod mas o'r ddogfen, bydde fe'n gwrdd am eiliad. Right, so mynd i ddileu cwpl o sleidiau yma, neu jyst gadw un sleid ar ôl. Iawn. So fan hyn nawr, mynd i ddileu sleidiau pawb arall. OK. Right, so dyma un sleid ar ôl. Nawr ni newid enw Nerys nôl i enw. Iawn, fe bod e'n batrymlun i chi. Right, fi ddim yn gwybod os chi'n gwybod hwn, ydych chi'n gallu gweld fan hyn lle dwi'n uwcholeu o fan hyn. Os chi'n cymryd y pysyn olaf off, ar ôl y blind slice edit, so dyleuwch hwnna a wedyn rowch y gair copy yn Saesneg fyna, a chi'n copio hwnna, okay. A wedyn ni, pan chi'n rhoi hwnna i rywun arall, so mae hwnna nawr wedi cyrraedd y chat, mae hwnna nawr yn mynd i wneud copi automatic. Pan fyddwch chi'n agor e, byddai'n gofyn i chi ydych chi eisiau creu copi. So mae gan bob un ohonoch chi nawr y patrymlun ar gyfer hwnna. Okay? Chi'n gallu agor eich cyfrifiadur chi, a mae nawr gennych chi gopi personol o hwnna. Hynny dwi ddim yn rocket science, gallai fe edrych lot yn bertach, gallai fe fod yn lliwgar ac yn y blaen. Ond fi yn credu, os chi eisiau plant i sgwennu, mae fe jyst angen bod mor blaen a phosibl, fe maen nhw jyst yn canolbwyntio ar sgwennu. Fel oedd hi, maen nhw gyd wedi newid fan hyn y lliw, ac yn y blaen mae rhaid nhw droi cefndir gwahanol. So, os chi eisiau nhw really canolbwyntio ar sgwennu, yna dyna beth chi angen iddyn nhw wneud. So eto, jyst un peth bach, mae jyst yn tweak bach yn dydi, jyst y botymau mae'n y gweilod yn golygu bod chi'n gallu cael gorolwg rili dda o bawb sydd yn y wers ar yr un pryd. OK, monitro cynnydd fyna. So jyst i dangos fyna i chi. So chi'n creu patrymlun master fel sleid un, clic dde ar y sleid er mwyn gwneud sleid ddyblyg, a wedyn chi'n gallu gwirio ac yn y blaen. Y peth ola dwi eisiau dangos i chi heddiw yw rhywbeth o'r enw Woo Clap. Chi'n gallu gwahanol weithgareddau gyda hwn. Felly, os ni'n mynd i Woo Clap fan hyn, so,
rydych chi angen mynd i fan hyn, so na i uwcholeio hwn, eto, copi. Na i roed e yn y chat fel bod pawb yn gallu ymuno gyda fe o fyna. Felly ewch eich ffôn neu be bynnag, neu ewch yr link fyna, neu chi'n gallu teipio wooclap.com, blind slide, him, as in emyn, SF, yn yr porwr, a rydych chi'n gallu ymuno. So fi'n gallu gweld ma, ar weilod y sgrin, rwy'n gallu gweld ma 49 ohonoch chi mewn yn barod, diw chi'n dda, chi mewn yn gloi. A ma, just roi'r link yn y chat yn help enfawr i gael plant mewn i weithgareddau yn gloi. Felly, co'n i off yn hyn. Felly, sut mae pethau heddiw? Dyna'r cwestiwn cyntaf. So, dylse hwnna ymddangos ar eich sgrin, a bod yr atebion nawr yn dechrau ymddangos yr ochr yma. OK. Iawn. So, chi'n gallu gweld nawr, os chi eisiau gofyn cwestiwn neu casglu gwybodaeth, maen nhw'n cyrraedd, a maen nhw'n ffurfio rhyw fath o gwmwl fan hyn. Iawn, diolch yw'r ateb gan yr da iawn chi yn bwn gwrtais. Fi'n syni bod blino mor fach i fod yn onest y chi. Ond dyna ni, so mae'r atebion yn cyrraedd fyna. So mae hwnna'n rhywbeth eto i gynnal diddordeb. Os chi eisiau casglu geirfa cyn iddyn nhw wneud tasg ysgrifennu, neu ysgrifennu adroddiad, neu unrhyw fath o ddisgrifiad ac yn y blaen, mae hwnna'n rhywbeth chi yn gallu wneud. So hwnna yw un opsiwn chi'n gallu defnyddio'r WooClap. Wedyn ni, dwi eisiau chi roi seren, mas o 5-star rating, faint ydych chi'n roi eich hunan am y canlynol ar hyn o bryd? Mr Jones yn edrych ar y sgrin. Mae'n gwestiwn dyrus iawn ydy Mr Jones. Fi'n falch bod fi'n gallu gweld chi achos mae'ch audience participation chi ar eich wyneb yn gret. Mae le fi'n gwybod mae rhywun dal gyda fi. Arbennig. Achos fi ddim yn gweld neb arall. Fi'n gweld mae yna lot o bobl yma. A ar y sgrin wedyn, ni'n gallu gweld ein bod ni yn arbenigo yn ein gallu i fita snacks ar hyn o bryd. Hwna sy'n cael y 5 seren gan bawb. A wedyn ni, mae'r gallu multitasgo falle yn uwch nag oedd e wedi bod. A wedyn ni, chi'n gallu gweld wedyn ni o ran cyfartaledd neu cymydr fel maen nhw'n gael y fedyddiau hyn. Dwi ddim yn gwybod mae cyfartaledd wedi mynd mas o ffasiwn, mae rhywun wedi esbonio fi rhywbryd. Ond fan hyn chi'n gallu cael, mae 41 ohonoch chi wedi mateb hyd yn hyn, mas o'r 67 sydd yn wych. Ond eto, mae'n sbardun ar gyfer trafodaeth yn dydi cadw diddordeb y disgyblion ac yn y blaen. Reit, yr 17 ohonoch chi sydd heb ateb, gloi, achos fi'n mynd i fynd i'r sleid nesaf. Mae Her Evans wedi ymddangos nôl ar fy sgrin. Helo Her Evans, chi dal yn oce? Okay? Yeah, ie, gwych, arbennig. So eto, i chi roi ranking i wahanol bethau. Wedyn ni, chi'n gallu hefyd roi llun lan lle maen nhw'n gofod marcio. So y cwestiwn i chi, falle bod rai ohonoch chi ddim yn gyfarwydd â Bro Eden, fel ysgol newydd sydd wedi bod yr agor bellach ers 8 mlynedd, ble mae Bro Eden? So wedyn mae'r pins yn dechrau cyrraedd fan hyn, yn dangos ble mae Bro Eden ar fap o Gyrdydd. So eto, fi'n siŵr bydd y daearyddwyr yn eich plith yn gallu gwneud defnydd o hwn, neu hefyd, mae'n gwersio'n meineg Her Evans pan i'n gwneud y di-stat fel nes i ddysgu gyda chi blynyddoedd mawr yn ôl. Iawn. Felly chi'n gallu gweld fan hyn, mae lot ohonoch chi yn y cyffinid. Dyn ni ddim yng nghanol y dref. Mae rai ohonoch chi wedi stico ni yn Stadiwm y Millennium, fi'n meddwl, a dyn ni bendant ddim yn ganol Ceia Pontcanna. Felly, eto, fi'n siŵr byddwch chi'n gallu ffeindio defnydd o hwn. Dwi ddim yn gorfod bod yn fap. Fi wnaeth roi'r llun mewn, ond mae modd i chi roi gwahanol luniau fan hyn a gofyn i ddisgyblion farcio pethau. Reit, ymlaen ni'r weithgaredd nesaf sydd yn bosibl ar WooClap. Felly, bach o Gymraeg, cymariaethau. Mae'r fath o beth chi'n siŵr fod dal yn dysgu yn yr ysgol gynradd. Felly, bant â ni, pwy sy'n gallu ateb yr rhain? Yn ddi, yn dlawd, yn ysgafn, yn sobor, yn drwm ac yn glir. Roeddwn ni ddim yn sicr, jyst ar gyfer Menna Roberts a bobl consortiwm y Gymraeg. Sobor, sobr neu sobor? Nes i fynd am y sobor yn y diwedd. Gwych, felly, mae 70 ohonoch chi yn y weithgaredd, mae 4 ohonoch chi wedi ateb yn barod. Gwych.
Felly, ni'n gallu gweld yr atebion yn dod mewn fan hyn, ond eto, os chi eisiau pethau matcho lan, geirfa mewn un iaith a iaith arall, a gallwch chi gael mathemateg, cwestiwn ag ateb, mae nhw'n gofio matcho reina. Chi'n gallu unrhyw beth sydd angen matcho, mae hwn yn fodd i chi wneud e. Mae'n ffordd eitha rhwydd, iawn, so mae yna bosibiliadau beth bynnag yw'ch pwnc bod chi wedyn yn gallu mynd gyda hwn. Da iawn, 42 ohonoch chi wedi cwblhau'r ymarfer yn barod, ardderchog. Felly, pawb yn cael blas o sut mae hwn yn gweithio. Mae fe'n wastad yn handi fi meddwl o i wneud pethau fel hyn o safbwynt y disgybl, fe bod gyda chi syniad o sut mae fe'n teimlo, faint o stres yw e, pa mor gloi chi angen wneud e, pa mor gloi mae'n... Chi'n meddwl pa mor rhwydd yw e o ran rhyngwyneb yr app neu rhyngwyneb y wefan ac yn y blaen. Felly, ie, yeah, so matcho lan, mae 52 ohonoch chi, 53 bellach wedi ateb fan hyn. So rydyn ni'n gallu gweld fan hyn yr ochr chwith, chi'n gallu gweld yr atebion. Okay. Felly ni'n gallu gweld fan hyn, yn ysgym fel plien, ac yn glir fel crisial, ac yn y blaen, chi'n gallu gweld fan hyn. Atebion yn gywir, a chi'n gallu gweld wedyn ni beth mae disgyblion wedi cael yn gywir, a wedyn ni lle mae'r problemau. Ac eto, os ta bwynt asesu ar gyfer dysgu, mae rhaid man cychwyn i chi wedyn ni i fynd ar ôl y cynnydd ac i adalw a fynd dros bethau i ffindio mas ble mae'r problemau. Okidoki. Felly, tasach chi'n trefnu gwasanaeth fel athro, sut byddech chi'n trefnu'r pethau yma o ran pwysigrwydd yn eich gwasanaeth chi. Felly unwaith eto, ar gyfer disgyblion, maen nhw'n gallu unrhyw beth sydd angen trefnu o ran blaenoriaethau. Os nhw'n angen penderfynu sut i ffoi rhag llosgfynydd neu beth bynnag maen nhw'n gofyn wneud yn eich pwnc. Neu blaenoriaethu pethau hanesyddol neu roi pethau mewn trefn hanesyddol, beth ddigwyddodd gyntaf, a roi nhw mewn rank order o ran cronoleg. Mae'r holl beth yma yn bosibl. Felly, peidiwch y cymeriad yn gormod o ddifri. So chi ranco cwbl onyn nhw a wedyn ni, nawn ni wedyn ni fynd i weld beth yw'r atebion. So mae cwestiwn wedi dod yn oddi wrth Kelly Lewis. Helo Kelly, sri ti? Ydy sefydlu yn gallu bod ar Teams neu Meet a gwneud pethau hyn ar yr un pryd, nes angen cael ail ddyfais. Felly, maen nhw'n gallu bod ar tab arall. Nawr, dyn ni ddim yn defnyddio Teams, Roed, a ni'n defnyddio Google Meet. Felly, maen nhw'n gallu bod ar Google Meet ar agor ar un tab, a wedyn maen nhw'n gallu dal clywed yr athro, a wedyn maen nhw'n gallu gweithio ar tab wahanol. Felly, gyda iPad mae'n mynd yn fwy anodd, achos chi ddim yn gallu cael un app ar agor ar y tro, so mae e'n fwy anodd fyna. Okay, mae 45 o bobl wedi ateb fan hyn, mas o 70, so gawn ni weld sy'n mae pethau'n edrych. Yeah, and the correct combination was, really? Cynio peth mwyaf pwysig? I don't think so. Right. Felly, dyna ni. Mae hwnna'n rhywbeth. Hefyd, chi'n gallu rhoi gwerthoedd i'r pethau yma. So unwaith to, mae fe'n gofod adio lan i gant, a chi angen penderfynu faint o bwyntiau chi'n mynd i roi i'r gwahanol bethau yma. Iawn, so chi'n gallu sicrhau bod yn adio lan i gant. So fi jyst yn edrych ar y sylwadau. Fi'n credu yw Adam Gryfel yw hwn yng Nghymru. Helo Adam, sa'i di gweld ti ysbel. Mae'n gweud fan hyn, mae'r fersiwn llawn o whiteboard.fi yn dda iawn o ran rhoi adborth unigol i ddisgyblio. Mae'n costio tua 10 punt y mis. Iawn, so mae hwnna, a wedyn mae Betson yn gweud bod e'n bosibl arbed fel PDF hefyd ar y cog ar y top. Felly mae'r un yn hint fyna. Dwi ddim wedi talu mae fersiwn llawn. Mae yn rwystredig o ran bod chi'n methu arbed eich byrdd y gwyn, ond mae'n amlwg mae rhai ysgolion fan hyn yn wneud hynny.
Tillu arbed fel PDF ar yr un am ddim. Ti jyst yn mynd i'r cog ar y top a mae'n dweud save as PDF a mae pob bwrdd yn cael ei arbed. Dydw i ddim wedi cyrraedd y cog ar y top, felly be fi'n neud yw fi'n neud screenshot o beth fi'n rhoi a wedyn fi'n rhoi nhw mewn fel lluniau. So dyna beth, so mae gen i lot o luniau ar gyfer byrddau gwyn a wedyn fi jyst yn rhoi nhw lan. Felly fan hyn, yn ein gwasanaethau ni ar y cyd fan hyn, y peth cyntaf fydd yn cael sylw yw Cymreigdod, wedyn Caredigrwydd. So chi'n gallu gweld y gwerthoedd y pwyntiau fan hyn sydd wedi cael ei rhoi gan ddisgyblion gan yr athrawon i wahanol bethau. Yn yr un modd, byddech chi'n gallu gofyn i'r disgyblion rhoi gwerth ar wahanol bethau. Okay. So mynd dangos y weithgaredd nesaf i chi. So chi'n gallu chwarae rhywbeth fan hyn o fewn WooClap. So dyma fideo nes i greu blynyddoedd yn ôl ar gyfer blwyddyn 8 a 9. Rwy'n astudio'r dref. Mae fe ar YouTube os chi eisiau, os chi byth angen dysgu gwersol meinig ynglyn â dre. Nes i greu yn flipogram. Mae eisiau chi wylio'r lluniau yn ofalus iawn achos mae'r weithgaredd nesaf yn mynd i weithio chi bod angen i chi wedyn i seilio eich atebion ar hwn. So fi'n siŵr bod chi'n deall y drift. So na i stopio hwn y meiliad nawr a fi'n siŵr bod nifer ohonych chi wedi bod hefyd yn Berlin. So y weithgaredd nesaf yw ateb y cwestiwn yma. Be sydd i weld yn Berlin ond bod chi'n gofio roed eich atebio mewn gwahanol gategoriau. Felly mae gyda ni categori addysg, celfyddydau, crefydd, chwaraeon, gwleidyddiaeth a hanes. A yn hytrach na bod plant jyst yn gofio restru pethau. So, er enghraifft ar gyfer gwyddoniaeth neu beth bynnag, gallwch chi roi gwahanol gategoriau er mwyn sort o pethau, be sydd na i gael yn... So chi'n gallu gweld fan hyn, arbennig mae pobl yn dechrau ymateb fan hyn yn syth, yn ychwanegu. A wedyn chi'n gallu gweld, chi'n gallu hoffi yr atebion. Okay. Iawn, mae popeth yn addysg ar hyn o bryd, ydy? Gat Brandenburg, popeth yn addysg, lyflu. So mae rai ohonych chi'n leico ymatebion eich gilydd, a wedyn mae gen i'r stadiwm olympaidd, yr wal, a'r Reichstag a pethau yn cyrraedd fan hyn. So eto, fi'n siŵr yn eich pwnc chi, neu beth bynnag yw'r testyn chi'n dysgu ar hyn o bryd, mae yna wahanol beth, felly chi'n gallu gofyn i'r disgyblion ymateb fan hyn, fel bod fel bod modd i chi wirio dealltwriaeth ac yn y blaen, ydyn nhw'n deall pa bethau sy'n ffitio mewn i gwahanol gategoriau. Okay. So nes i jyst cysylltu fe gyda chi gyda fideo oedd gen i, jyst er mwyn i chi gael gweld, chi'n gallu mewn blaen i fideo, a wedyn i chi'n gallu seilio, mae hwn yn gêm sortio. So chi ddim yn gorfod cysylltu nhw. Okay. Felly, lot o bethau fan hyn. So o ran addysg, mae yna ysgolion yn Berlin, yn amlwg mae yna brifysgol. Hwnna oedd yn y fideo. A wedyn ni fan hyn, gwahanol bethau, theatrau ac yn y blaen o ran y celfyddydau. A wedyn mae gyda chi'r dôm, yr eglwys gadeiriol, mae gyda chi'r synagog, oes yn bendant ac yn y blaen. A wedyn ni o ran chwaraeon, o Mercedes Benz ac yna, da iawn fyna. A wedyn ni ac yn y blaen. So, fi'n siŵr mae nifer ohonoch chi erbyn hyn wedi bod yn Berlin am y pen wythnos neu rhywbeth, a wedi joio mas draw. A wedyn, so, ond fel wedes i, gallwch chi sorto unrhyw beth fan hyn o ran y categoreiddio. Hefyd, mae yna modd i chi lenwi bwlch, a mae modd i chi wedyn i just gofyn i'r disgyblion deipo rhywbeth yn y bocs. Iawn, felly, mae doi ateb wedi cyrraedd hyd yn hyn. A wedyn chi'n gallu llenwi hwn a gallu hwn fod yn unrhyw beth. A wrth i chi osod y cwestiynau yn WooClap, mae yna gyfarwyddiadau ynglyn â sut chi'n llenwi fe,
a sut chi'n gosod pethau mas, ond mae'n eitha rhwydd i ddilyn y cyfarwyddiadau. A hefyd mae fe am ddim. Newch yn siŵr bod chi'n clic ar education, a wedyn ni bod chi'n cofnodi eich cyfrif fel cyfrif ysgol, chi'n gwybod? OK, mae 31 ohonoch chi wedi ateb hon, 32. So gawn ni weld, neu stopio hwnna nawr a rhoi 10 eiliad i chi orffen. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Na ni. A wedyn chi'n gallu fan hyn. Yr ateb oedd gen i oedd prif ddinas. OK, mae 61% yn chi wedi rhoi hwnna achos oedd gyda chi siwr fod dim clyw. Beth oedd angen fel ateb. So mae 61 wedi sgwennu hynna. So dyna ni. Gwych. A wedyn dyna yr oll oedd gen i ddangos i chi yn WooClap. So mae'r opsiynau gwahanol fan hyn ar y lluniau dyn nhw ddim yn glir iawn. Y peth gorau i chi mynd i'r wefan, okay, i fynd i WooClap.com a bod chi wedyn ni yn edrych ar y gwahanol opsiynau fan hyn. Chi'n gallu gael multiple choice poll ac yn y blaen. Mae rheinau gyd yna i chi. Felly, dyna beth o'n eisiau dangos. Oedd yr consortiwm wedi gofyn i fi'n benodol yn y blas o beth ni'n neud yn Brywedyn yn y gwersi byw. So, mae plant Brywedyn yn cael gwersi byw o 8.54 yn y bore tan 20 munud wedi 3 yn y prynhawn bob dydd. Okay. So, dyna beth ni wedi wneud. Unrhyw sy'n bant o'r ysgol, mae unrhyw sy'n wedi hunan yn ysgol yn cael gwersi byw drwy dydd. Yn amlwg erbyn hyn, rydyn ni wedi gwneud lot o arbrofi gyda lot o wahanol bethau. Felly mae'n jyst yn gyfle i rannu hwnna gyda chi mewn gwirionedd fel thrawon cyfrwng Cymraeg a draws y consortiwm a tu hwnt i hynny. Felly diolch i chi am ymuno. Nawr, roedd consortiwm yn awyddus. Felly mae'n y gwestiwn fan hyn yn gweud, oes modd i mi dderbyn copi o'ch sleid? Oes. So, rhannu. Unrhyw un sydd ar y ddolen yn gallu gweld, mae hwnna'n gywir achos dydw i ddim eisiau chi sgwennu arno fe, sori. Copio'r ddolen. So, mae'r cyflwyniad yn cyrraedd y chat nawr. So, chi'n gallu agor hwnna nawr ar eich dyfais chi. So, byddwn ni yn agor nawr achos unwaith chi'n gadael Teams bydd e wedi mynd. Felly, dyna'r cyflwyniad i chi. Iawn, a mae yna links i nifer o bethau yn y cyflwyniad. Hefyd mae gen i sleis dros ben, so byddai'n dileu'r sleis eraill fan hyn. A wedyn ni, ie. So, os ych chi angen trafodaeth nawr, mae croeso chi aros. Os chi eisiau gofyn cwestiwn, penodol i fi ynglyn o rhywbeth, arhoswch ar y lein. Fi'n ymwybodol bod i bron yn bedwar o gloch, felly mae croeso i chi fynd. Os oes rhywun y cwestiwn, please arhoswch, mae fe'n haws i ni eisiau falle gofyn. A wedyn ni, os chi eisiau cysylltu gyda Brywedyn yn y cyfrif Trydar, hefyd allwch chi gysylltu'n uniongyrchol dy fi trwy Trydar neu'r consortiwm, yn gallu nhw roi fi mewn cysylltiad gyda chi. Ond yn credu mae Chris nôl i gael gair yn gyflym, ond hefyd os oes unrhyw un eisiau holi neu rhywun eisiau chat, mae rai pobl fi ddim wedi gweld y spel, so os chi eisiau aros am chat, croeso i chi wneud. A felly nôl draw atoch chi felly, Chris. A fel wedi ti eto, diolch am y gwahoddiad i ddod i rannu popeth da chi heddi. Cari Anwen, diolch enfawr i ti am rannu gymaint, ti'n meddwl, adnoddau a syniadau ar gyfer, ti'n meddwl, englymu disgyblion. Fi'n credu bod pawb sy'n ma yn gwerthfrogi'n fawr iawn, ti'n meddwl, yr syniadau ti wedi rannu gyda ni heddi. Felly o ran y consortiwm, diolch yn fawr iawn i ti am ymuno, a diolch i bawb hefyd am ymuno yn y sesiwn prynhaw yma. Cofiwch hefyd i edrych ar gweminarau eraill sydd gyda ni gyda'r consortiwm gan ysgolion eraill hefyd sy'n digwydd dros y cyfnod nesaf. Mae'r gwybodaeth i gyd ar gwefan y consortiwm a'n rhwydweithiau cymdeithasol ni hefyd. Byddwn ni yn rhyddhau recordiad ar gyfer y sesiwn yma, byddwn ni'n rhyddhau'r recordiad cyn bo hir, felly os byddech chi'n hoffi rhannu falle gyda chydweithwyr nôl yn yr ysgol, bydd modd i chi wneud hynny. Felly fel nath Ceri Anwen ddweud, os oes unrhyw gwestiwn, mae croeso i chi i aros ar y lein fel petai, ond diolch yn fawr i bob un am ymuno gyda ni, a diolch i Ceri Anwen a prynhawn da i bob un. Diolch.